Akamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi ko kuri uwa mbere w'umubabaro wo kuwa gatandatu Ndamukiza 2020. Ibuye ryaraserutse ntiryica isuka. Ikiza c'umugera wa corona 19 carashitse i Burundi, abarwayi ba mbere bariko baravurwa. Abarundi barashima ko umushikiranganji w'amagara y'abantu no kurwanya sida abahumuriza agira ati: "Ugutorwa uwo mugera siko guhwera, ariko ubwoba bwo ntibubuze, n'ibibazo ni vyinshi." Turumva hirya no hino mu bihugu vyari bisanzwe bifise ibitaro n'ibikoresho bikwiye, abavuzi ku bwinshi n'ubuhinga vyarengewe, n'ako karanda katagira umutwe ibikomangoma, ntigatore umugambwe, ntigakangure ejo n'ivyubahiro, ibitaro n'ububuri vyuzuye. Turumva kandi ingingo ruhasha vyafashe ngo bikingire kandi bihimirize abanyagihugu kwikingira. Abatabigize kare ubu bariko baricuza. Tuca twibaza tuti: mbega none Uburundi turindiriye iki? Icigwa turiko twiga ni ikihe? Nyakubahwa mushikiranganje, ko muzi ko ako karanda karandagata nk'umuriro wa nyakanga, mwiteguye gute muri bwa buryo buke tuzi mu mpande zose? Kamuhinga mu vy'amagara y'abantu, hanura abategetsi mufate ingingo zotuma abanyagihugu bagira inyifato zogabanya guhanahana uwo mugera. Kamushikiranganji w'amagara y'abantu kandi, mwe muzi ibitaro, abavuzi, ibikoresho vyo gupima no kuvura ico kiza mufise. Nakarenga imyenge y'inzu imenywa na nyeneyo. Mbega mu kwizeza Abarundi ko mwiteguye bikwiye, niko muriko muraronka imfashanyo. Ariko n'ubundi nguhisha ubwari ntiwarama. Shishikara musabe izindi z'ubwoko bwose zinyaruke, kuko ejo hashobora kuba kera. Nkako turibaza gushika ryari tuzotungwa n'ikibanza kimwe rudende co gupima uwo mugera. Gushika ryari ico kigo kizoronka abahinga n'uburyo bwo kuja gupima mu bibanza 10, 50, 100 ku munsi. Twumva mbere abategetsi mu ntara batanguye gutegeka amashirahamwe kurondera ubwo buryo. Ibitaro dufise ntivyasendwa bizogenda gute? Ntitwifuza ko dushika aho turiko tuvuga, ariko ivyo ni bimwe mu vy'Abarundi umunsi utari uyu bazobaza umushikiranganji w'amagara y'abantu bati: mbega cagihe wahanuye iki, wakoze iki? Banyamigambo, ntituriko tubatega iminsi, ariko ikigiza ntigitora imigambwe. Birababaje kumva mu mpari z'amakoraniro yemewe n'ayatemewe muri mu higanwa ryo gutegura amatora, aho kurondera gukingira abanywanyi bazobatora niyo basimbiye imanga y'iki kiza. Barundi, Barundikazi natwe, ntiturindire amategeko avuye ibukuru kugira twikingire. Ntidukurikize impanuro duhabwa niko, ariko tunakoresha ubwenge n'ubumenyi turahura mu vyo tubona hirya no hino. Dukinge aho dushoboye. Mbega hari abadufata mu kanigo ngo tuje mu bubare, mu nzu z'amakoraniro, ahakoraniye abantu benshi n'ibindi bibanza tuzi ko twokwanduriramwo? Nidutabarane tutarinze kwishira mu kaga. Urwaye tumutabarize asuhuzwe, anagemurirwe hashizwe imbere kwikingira. Barundikazi natwe, mu ngo zacu no mu kibano dusangire gupfa no gukira. Twubahirize kwirinda, ariko tumenye nuko umwana w'umubanyi ataburaye. Ejo aho bukera tuzogorore tucitana abazimyamuriro. Aka kari akamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi.